Ragazzi, adesso chiamiamo Andor, lo chiamiamo Vediamo se non è stato quello che chiamiamo Andor, bravo, Andor Perché mi avrime l'odio, non devo fare un te Vedrai che c'è il tuo scuso, il tuo temore, la pace, tu non lo so Che stai facendo, sei nervoso, vedi che ce ne sarebbero 10.000 persone Salute Andor, una sanna Andor Andor, una sanna Andor Che fai nel suo gioco